Astaga, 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 astaga. Tolong ya, tolong ya. Mundur, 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 mundur. Itu ada polisi, ada polisi. Tidak tahu dia. Aku keluar ke besi, Pak. Besi apo? Palu. Palu apo? Pukul besi, Pak. Warna apo? Warna besi, Pak, gagang itu, Pak. Ya, warna oranye itu, merah. Ya, mak itulah, Pak. Ya, dari mano itu kau dapat? Itu dari warung di situlah, Pak. Oh, jadi bener lah kau yang mukul, eh? Iya, Pak. Nah. Ferry Gondrong, aku Muslim Hermanto, Pak. Aku minta maaf. Aku ngakui aku salah, Pak. Adalah dulu lah rumahnya. Bajunya, baju kotak. Aku janji, Pak, aku tidak bakal ngulangnyo lagi, Kak. Aku minta maaf, maaf, Pak. Ini mana kaki kau? Mana kaki? Ini kaki kau. Ini kaki siapa ni? Pak, ampun. Iya, benar lah itu kaki. Oh, benar. Iya. Ini kau. Pak, Allah, aduh. Hei, kau apa ke sopir tu? Tidak, aku gebuk, aku pecah kaca je, Pak. Nah, terus apa kaki? Demi Allah. Pakai apa kau pecah kaca? Hah? Pakai apa? Pakai pukul agar dia ngoco aku, Pak. Memang aku demen, aku. Berapa duit kau dapat? 110.